Shalom ma hubanta haganupan. Horas bani nasiam. Ija pe sonari marianan, sedo nasiam kan? Malas do uhur nasiam? Ya, paima ijalo hita hata ni Naibata bani panorang Minggu 5 April 2020 on, ase dear pasirsir hita lobei dirita tene. Adong tips na ibere hanami paima hita martonggo na parlobei. Duduklah bani hundulan yang nyaman. Domma? Na paduahon, jangan lupa jaga jarak 1 meter, songon nini pemerintahta. Sudah? Na patoluhon, ulang lupa Bibelni, buku dodingni, pakon buku panduan agendani. Na paopatkon, ulang lupa tarsirom. Satu, dua, tiga, senyum, smile, buncis. Ya, anggo domma ibaen hita, ase sonari martonggo ma hita. Pasada hita uhurta, martonggo hita bani Tuhan Naibata. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Boi dope hanami bani panorang sadari on beribadah, mamuji pasangapkon Ham. Tuhan, domma nongkan hanami mandoding mamuji pasangapkon goran-Mu, marhiteihon tata ibadah na domma ijalo hanami. Sonari hanami laho manjalo hata na humbamu Tuhan. Ase Ham ma mambuka uhur age pikiran nami laho manjalo hata na humbamu. Tarima kasih Bamu Tuhan, urupi Ham hanami, ase boi hanami mangkorjahon hata-Mu ai. Amen. Selamat hari Minggu banta tene. Selamat Minggu Palmarum banta. Ase sonari buka hita managabe ambilan banta na tarsurat bani Johannes 12 ayat 12 das hubani 19. Ibasa hanami hunjon, irikkon nasiam bani Bibel nasiam da. Ya, ibere hanami panorang bani nasiam mambuka Bibel. Domma? Johannes 12 ayat 12 das hubani ayat 19. Ase buka hita Bibelta. Dear ibasa hanami hunjon, irikkon nasiam tene. Na gabe garis bagalni parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Patarni ai, dob ibogei halak na mabuei na roh bani pesta ai, na roh ma Jesus hu Jerusalem. Bani ayat 13, jadi ibuat sidea ma bulung-bulung ni palem, laho mangalo-alosi lanjar mandilo-dilohon Hosianna, pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Tuhan in, Raja ni Israel. Jadi dapot Jesus ma sada halode ajar-ajar, ai ma iajak domu hubani na tarsurat in: Ulang ho mabiar ale boru Sion, tonggor ma, rajamu do na roh, mangajak halode poso-poso. Seng dong iarusi susianni ai hinan pasal ai, dob pe marsangap Jesus ase idingat sidea, na marhahonaan hubani do hape na tarsurat ai, ampa pambahenan ni sidea hubani. Lanjar isaksihon halak na mabuei, na rap pakonsi ai do, paboa na dob idilo do si Lazarus humbani tanoman, laho mamuhoisi humbani na matei. Ase ialo-alo halak na mabuei ai pe ia, halani na dob ibogei sidea do tanda halongangan na binahenni ai. Ayat 19. Jadi nini halak Parisei ai ma samah sidea: Tonggor ma, na so marguna do hape na binahen nasiam in, ai ganup do dunia on mangirikkonsi. Eak dear sinjarjai ma dasni. Bapa inang, age niombah hanami haganupan, malas uhur tene. Halani sonari do mamasuk hita bani Minggu Palmarum, hassi pe lang tarbahen lang malungun uhur. Halani hampir ma sambulan tene hita lang boi riap maribadah riap pakon ganup hasoman sahaporsayaon. Tapi Bapa Inang, ulang halani ai mambahen gabe moru semangatta, uli turun use daya tahan tubuh, imun ni akulatta, anggo dohor use holi si corona in bani hita. Ase tetap ma semangat, halani hanami pe mambahen ibadah sonon, ase semangat tong nasiam ibagas na laho hita mandompakkon na masa sonari. Bapa Inang ge niombah nami haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Nongkan hata ni Tuhan na ibasa hita bercerita pasal sonaha halak na mabuei bani panorang ijia mangalo-alo paroh ni Jesus in, bahkan humbani haganup penjuru na manangar barita ai, berusaha do sidea ase dihut mangalo-alo Jesus bani panorang ijia. Meriah tumang do keadaan bani panorang ijia. Ketika sidea mangalo-alo Jesus ibagas na meriah ai, irik sidea mangkatahon, "Hosianna! Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Tuhan in, Raja ni Israel." Bapa Inang, idah hita bani teks ni ambilanta on, na tarsurat bani ayat 13, songon nongkan na ibasa hita. Jelas do tartulis ijai, sonaha bangsa ai sangat mengidolakan Jesus. Sonaha bangsa ai bersemangat mangalo-alo paroh ni Jesus in. Tapi mari hita marlajar. Aha do faktor na mambahen sidea halak na mabuei ai solin ma semangatni? Adong na boi idah hanami, janah mungkin tanpa isadari hita, ai pe mungkin adong banta. Na parlobei, na mabuei ai sebagian ai ma halak na hanya mengidolakan Tuhan Jesus. Mengidolakan Tuhan Jesus halani halongangan na ibahen ni Tuhan Jesus tumang. Bapa Inang, paima pangalo-aloan in terjadi, sidea na mangalo-alo Jesus ai, ai ma ganup halak na dob mangidah aha na ibahen Jesus. Aha na ihorjahon Jesus, aha halongangan na ibahen Jesus, sonaha na boritan boi malum, na lang boi mardalan, mardalan use, na mapitung boi mangidah, bahkan Lazarus na matei in boi use manggoluh. Tarbahen lang anggo hita mangidah halongangan na sonai, pasti kita pun mengidolakan tokoh na mambahen halongangan ai. Mereka terpukau tongon. Mereka merasa takjub, ai ma ge. Mereka merasa, "Wow, Tuhan Jesus keren." Tapi Bapa Inang, ge hita haganupan sangat disayangkan. Ketakjuban ni sidea, keterpukauan ni sidea, janah merasa wow ni sidea, itu hanya sementara. Atap pe boi ihatahon, haporsayaon ni sidea bani halongangan na ibahen Jesus, rasa takjub ni sidea, idola bani Jesus ai, itu hanya pada saat enak-enaknya saja. Itu hanya pada saat lagi dear tumang keadaan ni goluh. Ai pitah taridah sanggah hidup merasa nyaman. Tapi idah hita, sanggah Jesus mulai memasuki sitarononni, jalan salib na laho idalani, sitaronon na borat, na sihol sijaloonni, ija do halak na mabuei ai? Ija do halak na mangalo-alo Jesus ai? Bapa Inang, sonari pe hita, sanggah ibagas situasi sonon boratni, sonaha, porsaya dope hita bani Tuhan in? Atap pitah halani sanggah mantin tumang goluhta ase hita porsaya? Atap sanggah dear tumang langkah ni goluhta ase hita marmalas ni uhur bani Tuhan? Tapi sanggah adong sitaronon, haporsayaon ai pe mungkin nanget-nanget magou humbanta. Bapa Inang, songon na ihatahon hanami bani ambilan partonggoan, pasal sitaronon halani virus corona on, lang ibotoh hita atean berakhirni. Tapi sada na totap, holong ni Tuhan in lang ongga marpunsang bani goluhta. In maningon do iaminkon hita. Bapa inang, in ma tipe halak na pertama. Ai ma halak na porsaya, tapi haporsayaonni urah iganggu oleh keadaan. Na paduahon, idah hita tipe halak na paduahon. Lang terlepas toma bani panorang na mariah ai, dihut do ijai susian ni Tuhan Jesus. Sidea bersama mangalo-alo Jesus, bahkan sidea pe dihut homa ialo-alo halak na mabuei ai. Dalam konteks para susian ai, domma gati mangidah halongangan. Domma gati manangar pangajaran ni Tuhan Jesus. Boi ihatahon sidea seharusnya satu tingkat lebih daripada halak na mabuei ai. Halani halak mabuei ai pitah mangidah halongangan, tapi para susian ni Tuhan Jesus sidea toma manjalo pangajaran. Bapa inang, hita haganupan, hita pe lang pitah mangidah halongangan ai. Tapi hita pe homa domma dihut manjalo pangajaran. Bahkan hita pe homa ra gabe sipangajari pasal hata ni Tuhan in. Tapi sonaha haporsayaonta yang sudah melihat, menerima pengajaran, bahkan na dihut mangambilankon pangajaran ni Tuhan Jesus ai? Apakah haporsayaonta terganggu halani na masa nuan on? Bapa inang, tapi idah hita homa sonaha para susian ai. Ketika Yesus iparsilang, magou sada-sada do sidea. Bahkan na tangkas idingat hita, si Petrus, na mangkatahon, "Ahu mangkaholongi Ham, Naibata," ketika Yesus manugun ia tolu hali. Tapi ia do homa na mamparnalang Jesus ai. Idah hita homa Judas Iskariot, ia do homa na manjual Jesus ai. Idah hita homa Thomas, sonaha lape porsaya anggo lape mangidah. Bapa inang, sian andohar ma haporsayaonta, hita sipanjalo halongangan, hita sipanjalo pangajarion, janah hita sipangajari homa, ulang ma terganggu halani keadaan dunia na masa sonari on. Ase bapa inang, ulang sompat maseda, maseda haporsayaonta halani na masa bani panorang on. Ase bapa inang hita haganupan, in ma tipe dua tipe. Dua tipe halak na mangalo-alo Jesus bani panorang ijia. Tapi hassi pe sonai, sasintongni domma parlobei Jesus mambotoh ise, sonaha halak na mangalo-alo Ia ai, sonaha porsayaon ni sidea, aha do holi na ihorjahon ni sidea, dos songon hita. Ibotoh Jesus do tangkas sonaha na tang ibagas ni paruhuronta, aha na ipikirhon hita, aha na sihol sihorjahononta, ibotoh Jesus do tangkas ai. Bapa inang, bani panorang on, hita laho marlajar. Tetapkah iman kita kuat menghadapi berbagai tantangan ni goluh on? Anggo idah hita haganupan na dob bani teks ni ambilanta on, sebenarnya segala sesuatu sudah dipersiapkan Tuhan. Mungkin ra do sukun-sukun bagas uhurta, kenapa harus halode? Mase lang huda, mase lang pinahan na legan? Bukankah seseorang yang dikatakan berkuasa, seorang yang diagung-agungkan sebagai raja seharusnya menaiki kuda yang megah, kuda yang gogoh? Tapi mase ma halode? Bahkan ihatahon halode ajar-ajar, halode na maposo. Apa tidak ada lagi kuda yang lain? Bapa inang, bani panorang ijon ma Jesus laho mangajarhon kesederhanaan. Kita melihat, mulai humbani partubuh ni Jesus, Dia lahir dalam kesederhanaannya. Mulai humbani parmateini pe bani kesederhanaan, goluhni pe ibagas kesederhanaan do. Yesus sebagai seorang Allah, Yesus sahalak Raja na isombah hita, tapi Ia tetap dalam kesederhanaannya. Bapa inang, situasi sonari on memang lang adong na iarapkon hita sonon manamasa. Mungkin bani goluhta on dope ra pertama, Minggu Palmarum, marpaskah, marjumat Agung hita lang boi riap pakon hasomanta sagareja. Bahkan lang adong be tradisi. Tapi Bapa inang, memang tidak ada semua itu. Tidak ada yang namanya mencari telur Paskah. Tidak ada namanya bergereja bersama. Tapi di sini kita mau belajar memaknai Palmarum dalam kesederhanaan. Tidak ada pangalaloan secara meriah, tapi kita mempersiapkan diri kita sendiri laho mangalo-alo Jesus ai. Nah, persiapan pribadita. Mungkin tidak ada kemewahan songon na ibahen halak na mabuei bani panorang ijia. Sidea mangalo-alo Jesus dengan mengeluk-elukan, dengan memberikan pakaian mereka, hiou ni sidea, na gabe alas ni Jesus laho mardalan. Bapa inang, panorang on ma hita laho marlajar. Sudahkah kita mempersiapkan diri mangalo-alo paroh ni Jesus in? Domma boi hita mempersiapkan yang terbaik dalam menerima kehadiran Jesus. Ase hassi pe sonari susah hita tene, situasi ni halani si virus corona on. Tapi Bapa inang, belajarlah kita tetap mau berpikir positif. Anggo secara pribadi mangidah, adong piga hal na boi hudapotkon ibagas situasi sonari, terlebih bani kehadiran ni virus corona on. Hassi pe tongon tidak ada yang menginginkan ini terjadi. Tapi kalau kita tetap mau berpikir positif, selalu ada hal yang baik yang bisa kita lihat. Idah hita na parlobei, ibagas situasi virus corona on, bahwa duit, harta, itu ternyata bukan segalanya. Ketika suatu ancaman sudah depan mata, lang adong be kuasa ni harta ai. Bahkan duit yang kita miliki tidak bisa sedikit saja menambah ketenangan bani goluhta, Bapa inang. Mungkin sonari domma imiliki hita stok, aha goran ni ai, hand sanitizer na bahat, masker na bahat, vitamin C na bahat, makanan na bahat, jahe merah pe diihutkon ma bahat, ause haganupan ma. Na ihatahon halak boi menangkal virus corona, ai pe iboli hita. Tapi angka haganupan in dong i rumahta. Jujurlah kita. Ketika pemerintah bani panorang sonari mengumumkan bahwa ODP, PDP, bahkan na positif virus corona semakin meningkat, bagalah kita tenang bani goluh on? Lang, Bapa. Kita tidak bisa tenang. Kita tetap gusar. Kita tetap merasa cemas. Anjaha hita marlajar, na i tanoh on tidak bisa menambah sedikit saja rasa tenang bani goluh on. Na paduahon, marhiteihon virus corona on pe homa, hanami secara pribadi mangahapkon bahwa ternyata keutuhan keluarga itulah yang terpenting. Dengan diadakan peraturan untuk setiap keluarga harus tetap di rumah, satu sisi kita bosan. Yang biasanya ke sana kemari, kita hanya di rumah bosan. Ini sudah berjalan 2 minggu. Tapi Bapak Inang, ingatlah, segala sesuatu itu dimulai dari rumah. Nini istilah mangkatahon, "Rumahku istanaku." Nah, kan? Ase kebersamaan dan keutuhan keluarga menjadi semakin baik dengan adanya si virus corona on. Iya, dear Bapa Inang. Na patoluhon, hita homa marlajar bahwa dengan kita diam di rumah, polusi udara semakin berkurang karena tidak banyak lagi kendaraan yang berlalu lalang. Bahkan na paopatkon, ini yang lagi viral. Kaum ibu, hita inang on semakin hari semakin pintar masak. Bisa dikatakan kaum ibu sekarang semakin pusing memikirkan, aha do na laho silopahon tene. Tapi di balik kepusingan itu, ada kebahagiaan yang besar. Nah, nasiam inang do masinyum-sinyum nasiam tene. Botoh do ai mase, halani nasiam pe sonai do, do songon hanami na ijon. Tapi Bapa Inang, masa-masa bani Minggu Palmarum on ma hita, gabe sada kesempatan laho mengkoreksi dirita. Termasuk tipe halak na sonaha do au ibagas na mangalo-alo paroh ni Jesus in. Apakah aku seperti tipe pertama tadi? Atau aku tipe yang kedua? Tapi Bapa Inang, lupakan kita tipe yang pertama dan tipe kedua. Tapi mari kita berlomba menjadi tipe na patoluhon, ai ma na totap toguh haporsayaonta, hassi pe sonari situasi bagas na borat, parutolon, kesengsaraan, mandondoni hita, ia ulang halani ai mambahen gabe moru semangatta, semangat nasiam na laho mangalo-alo Jesus in. Ulang sopar halani borat ni keadaan sonari mambahen borit pangahapta. Tongon do ai, pasti borit do pangahapta halani borat ni situasi on. Tapi Bapa Inang, ulang sopat borot. Botoh nasiam do na borot? Tidak bisa bergerak sama sekali. Tapi ibagas situasi na borit on, na borat on, totap ma hita borhat, bangkit, janah marhaporsayaon na dear. Ase tongon songon ayat on bani ayat 19 ai tene, ia tahonokan, tonggor ma, na so marguna do hape na ibahen nasiam in, ai ganup do dunia on mangirikkonsi. Biarlah Bapa Inang, songon ayat 19 on, suatu saat nanti, haganup parutolonta, penderitaanta, bahkan si corona on pe holi berkata dengan sendirinya, tidak ada lagi gunanya kita mengganggu hidup orang yang percaya, karena dia akan terus mengikut Tuhannya das hubani ujung ni goluhni. Dan pada akhirnya penderitaan, parutolon, bahkan si corona ai do na salpu humbani goluhta, lang hita na salpu humbani haganup parutolon ai. Ase Bapa Inang, topik mingguanta mangkatahon, jalo ma rajamu na roh in. Ase ibagas uhur na dear ma hita manjalo ia. Ibagas uhur na borsih, ibagas kesederhanaanta, ibagas na marondos pitah hubani Naibata, na laho manjalo paroh ni Jesus ai. Ase au, ham bapa, ham inang, nasiam ganup dakdanak niombah nami tene, dihut ma hita gabe parsimada bani haluahon na domma ipasirsir Naibata hubani hita. Bapa Inang, bani panorang on adong sada ilustrasi na beben hanami. Ijon adong sada balon na lang marisi bah. Janah dong sada nari balon na marisi bah, tapi toki nari dope ase ihembus hanami tene, ipersiapkon nobe. On balon on iumpamahon hanami ma songon on hita. On ma goluhta. Tanpa marisi bah. Bapa Inang, ketika balon on tanpa marisi bah, nami pe sebenarni mabiar do manangar suara ni balon on. Tapi balon na lang marisi bah on, janah sada nari holi marisi bah, pasti akan beda do. Idah hita tene. Inilah balon yang marisi bah, na lang marisi bah. Icoba hanami mambakarni tene. Kira-kira apa yang akan terjadi? Ulang tarsonggot nasiam da. Nah, tarsonggot nasiam? Iya, dear. Balon na lang marisi bah nongkan ai ketika dibakar, dia akan pecah. Ulang hon nasiam, au pe tarsonggot do nongkan, halani au sandiri do na manjolom mancis pakon na manjolom balon nongkan ai. Tapi idah hita sonari sonaha do balon na marisi bah, tapi ibakar, kira-kira dia akan meledak atau tidak? Anggo dong balon di sekitar nasiam, boi do dihut nasiam mencontohkon songon hanami, halani on tidak, bukan sulap, bukan sihir tene, halani au sedo pansulap, au pandita do. Tapi idah hita tene sonaha keadaan ni balon na isi bah dihambus, janah icoba hita, ibakar hita tene. Iya. On dong balon warna pink, on dong bahni, idah nasiam, dong bahni. Ya, coba hanami membakar on, kira-kira terbakar atap lang tene. Bapa inang, on ma tanda na ibakar. Idah siam? Oke, baen hita sada sisi na legan tene. Ini tidak ada. On tanda na ibakar. Bapa inang, balon na ibakar, tapi marisi bah, dia tidak akan kenapa-kenapa. Karena apa? Ada air yang menjaga panasnya api itu. Bapa inang, usih sonai ma goluhta. Kalau hidup kita kosong, tidak ada air, tidak ada kuasa ni Tonduy ai na laho menjaga hita, maka usih songon balon na siungu nokkan ai na pertama, kita akan mudah meledak hanya karena sedikit saja panas ni parutolon ai. Tapi idah hita balon na paduahon na marisi bah, ai ma marisi Tonduy Napansing in, marisi kuasa ni Jesus in. Walaupun dibakar dari segala sudut, ketika tetap ada air itu, maka balon itu akan tetap utuh. Bapa inang, na iporluhon hita sonari ibagas situasi on ai ma, sudahkah hidup kita tetap terisi oleh kuasa ni Jesus ai? Atap halani situasi na borat on mambaen hita merasa, oh, aku bisa sendiri, aku tidak perlu Jesus. Bapa inang, jadilah seperti balon pink yang tidak akan kenapa-kenapa. Walaupun ada api yang berusaha membakar, tapi dia tetap utuh karena ada air yang menjaga. Goluhta pe akan tetap utuh kalau ada Kristus yang menjaga. Songon ambilanta bani minggu na salpu, bani partonggoan ai tene. Mangkatahon, Naibata i lobei nima, Naibata i pudi nima. Ase paima martonggo, riap hita mandodingkon sada doding. Buka siam Haleluya 249. Haleluya 249. Doding ni sonon. Buka nasiam, domma buka siam, hita mandoding bersama. On ma na gabe janjita, komitmenta, padanta bani Tuhan, hatahon hita, seng tadingkononku Ham. Putus siam do doding on. Dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 4. Seng tadingkononku Ham, ale Jesus Sipagoluh, sai irikononku Ham, sadokah ni au manggoluh, Ham do na i surga, tarima kasih Bamu Tuhan bani minggu on, minggu Palmarum on. Ipasingat hata-Mu do hanami ase totap mangalolo paroh-Mu Bapa bani goluh nami. Ase pe tongon sonari on hanami lambin iajari Ham ase totap ibagas kesederhanaan. Tidak ada lagi kemewahan seperti tahun yang lalu, kami bisa bersekutu di gereja bersama-sama, kami bisa merayakan Jumat Agung, bahkan Paskah dengan mencari telur bersama, Tuhan, tidak ada lagi itu, Tuhan. Halani situasi na masa sonari, tapi kami mau bersyukur. Dengan keadaan ini Tuhan mau mengajar kami untuk terus janah lambin sederhana, menghargai setiap waktu yang masih Tuhan berikan, dengan tetap marhaporsayaon hu Bamu. Tuhan, pasirsir Ham hanami, ase boi mangalo-alo paroh-Mu in, tidak seperti tipe yang nomor satu yang hanya sementara, ataupun tipe yang nomor dua yang sudah tahu tapi tidak mengerjakan. Tapi kami mau menjadi tipe si nomor tolu, Tuhan. Tetap kami akan bertahan bersama dengan Engkau, Allah yang menjadi penopang hidup kami. Halani ai Tuhan Jesus, iondoskon hanami ma diri nami memasuki minggu Palmarum on, memasuki masa-masa Prapaskah, bahkan Paskah holi Tuhan. Kami boleh menghargai parmatei-Mu na paluahkon goluh nami. Ondos hu tangan-Mu ma negara nami, ondos hu tangan-Mu ma diri nami, ondos hu tangan-Mu ma haganup na masa sonari on. Lang untuk gogoh nami Tuhan laho pasalosihon ai, tapi Ham ma pitah Naibata Bapa, na boi marhorja songon hata-Mu na bani ambilan partonggoan na ijalo hanami. Ham ma Tuhan na i lobei nami, Ham na i pudi nami, laho mampargogoi hanami. Tarpuji ma Ham Tuhan Yesus, bagas goran ni Anak-Mu, jalo Ham tonggo pangindoan hanami pitah hu Bamu Tuhan. Amen. Shalom banta ganupan, horas, selamat hari Minggu.